Wakhala Umkhoma esibeni solwandle kwadlodloma inkanyamba phakathi kolwandle umabona bulawo. Ulwandle lagubha amagagasi achitheka amanzi ngomsele nezinyembezi nemphefumulo yakoyela kithi. Kwededa inkunzi phakathi kolwandle isingqayingqayi yakhipha umlilo ngamakhala yakhafula inkanyamba yaphakama. Qeda ikhanda yalibhekisa phansi. Kwashweleza umoya ngamandla kwelihle likaphunga nomageba kwasukuma izinyanga nezinyangana kuphela kwenyanga inyanga icazimula kunyezi. Kuphula izangoma zagida ingoma izulu lahlokoma kwahlula ngokwehluka kwadlulela ngokuphikelela kuphindelela. Inkambende undendende ezweni legabade umhlaba usufinyeze izinsuku zethu zokuphila sekwezethu zokugcina zokubabona sibagcina. Umhlaba usuyaqoqa uyagoqa wena ongabonanga inkanyamba iphehla amanzi phakathi kolwandle. Qede ulwandle lugubha amagagasi ongedla ngongezansi kuyafana kosususiza usithethelele sesikhalela leli nani lethu elisibalo esinciphayo lemphefumulo ephumayo engenacala esikhumbeni ixebuka nobovu sisale soba. Igazi lethu emzimbeni yethu lisale liyihluli leminyaka ngokuhlala ngokuhlobola kokuhlubuka kwenhliziyo nemidlinzo. Isimo sisale simaye njalo mabheketwane emfuleni olikhuze kuyaluze inkonjane qede zeqe ulwandle kusale thina bomzimba enganoni. Esabulawe lokufa usibona sihlale sicela ukuphila singakhuluphala.